Cruzada de Penitencia y Caridad, mabie yang tradisyun ning kasalpantayanan tamung Kapampangan. Ing Virgen de los Remedios, kambe ning anak na, ing Santo Cristo del Perdon y Caridad, dadalo la kekatamu pilan nang dekada ing milalabas. Ing balang panyatang ning krusada, ausan na katamung magbalik lub king Dios at ipakit ing lugud keya karing kapara tamung tau. King kelambatan iting krusada meging parti na ne ning programang pastoral ning arkidiosesis, a ausan tamung Archdiocesan Integrated Pastoral Plan. Panaun nang Archbishop Oscar V. Cruz, ing kaduang arsobispo ning Pampanga, anyang megawa ya ing AIPP. Ing AIPP, yapin ing planu para king kekatamung bie kasalpantayanan. King kalamidad a dela ning Bulkang Pinatubo, linto ya ing bayung pamangailangan ning lalawigan. King pamamastul ning Arsobispo Paciano B. Aniceto anyang 1996, mitipun tamu ban magawa ing mumunang Archdiocesan Pastoral Assembly na mikitemang Balayan a Talatuki, Balayan a Mituburan. Atin tamung atlung flagship program. Muna, ing Cruzada de Penitencia y Caridad, nung nukarin dadalo ya ing Virgen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon y Caridad karing balang parokya. Ing pamandalo, pasiknangan na ing debosyun king Indu ban milapit tamu kang Kristo. Kadua, ing kapagmasusyan king Kristong Ari or Christ the King, na mamaus kekatamu ban lumingap karing pakakalulu. Katlu, ing basic ecclesial community, a mangumbira kekatamu ban sumulung abe-abe antimong pamilya king kasalpantayanan. Misusundu la rening programang pastoral anggana ngeni king pamanimuna nang Arsobispo Florentino G. Lavarias. King kasalukuyan, atyu tana king AIPP 5, na nung nu maka-focus tamu king kasuyuan karing pakakalulu. Ngeni king pamandalo ning Birhen, agkat na katamung mangadi, manyaup, at manyundu king obra ning Ginu. Misamut saya ampo lungkut. Ing kanakung penandaman, masaya ku kasi siyempre, anyang paratang la ketang main gate na ning kai. Minaliwa ku pakiramdam ne, isang manyaman a pakiramdam ing dadalawan na katamu ning kekatang mal a patrona. Kambe nang Santo Cristo del Perdon, ampo pa i San Jose. Penandaman keng malapit ya ing Apung Ginu. Kaya malapit ing Apung Ginu yang memasyal, memisita mismu kening parokya. Pero malungkut kasi balu ku dapat dati marakal a tau, dati sasalubung. Pero pagkalungkutan kung deng marakal kareng kapatad, parishioners keni king balen Mexico, e la pwedeng makapunta uli na ning sitwasyun tamu. Siyempre, mumuna ne reta reng spiritual activities na umpisa ne palagi ketang misa itang abak, 6:30. Pero bayu ita ating rosaryo. Kaybat atin nang aliwang gewang programa, dening kanakung SOCCOM, keng formation. Itang mga 3 ating Divine Mercy, e. Kaybat pupusan ya itang mung gapanapun, itang rosaryo, ampo pa ing orasyun. Ita puru live stream. Ita mung open door, ita mung misa. Kaybat na nita, uling pin mimingat tamu ngan kaniting COVID, nya makanyan ing kaybat na ning misa, mag-close door kami at puru na lang live stream deng activities. Pero ya naman ing isipan ku ita, ing pabakalan ya ing dapat ing Birhen king lamak, ne. At balu ku, ngeni aliwang klaseng contribution ing yambag da reng parokya para yata karetang scholars, ne. Pero ikami ngeni, king abang ating ing dalo balen, karin mi ya naman bubuklat ing programa mi para kareng kalulu. Lo-launch mi ing Parish Social Action Center. At umpisan mi ya mu keng ketang pamamie food coupons karetang pilinan ming poorest of the poor. Uling marakal la reng kalulu, e mi naman asaupan ngan. Nya mimili kami mung mapilan. At deni sustainable program. Muna ing parokya, kaybat mantun kaming mag-adopt a pamilya, karetang kalulung pamilya. At mangadi ku king saup ning Mal a Birhen, San Jose, ing sana ating mag-volunteer kareng makwalta keni para mag-adopt lang metung a kalulung pamilya. Kasi itang milyari ketang milabas ang community pantry, ikit keng masanting, pero keni kasi balu mi naman detang kalulu e. So, mas mimisip kami, irekta mu na la karetang kalulu ing kasaup, kesa ketang papagpilan la pa, pota mag-cause la pang pangakalat na ning COVID ne. So, iting kaya kami namang sasabi kening pamandalo ning Birhen king parokya. E sana milalako pa rin ing ekspresyon ning kekatang kasalpantayanan. Agyang ala na itang dati, pero pwede namang manaliwa ing ekspresyon tamu king lugud ta king Apung Ginu, debosyon tamu king Birhen. At ini pin through, ngeni marakal through live streaming. At balamu ing Birhen, ngening atyu ya keni, tuturuan na katamung manatili tamu kareng bale tamu. Paingatan na katamu. Balamu tuturuan na katamung manatili tamu keng bale. Pero kareng pibale-bale tamu, dalawan da katamu. Ini pu ing kekayung talasuyu, ing kura paroko ning parokya nang Santa Monica, keni king balen Mexico, Pampanga, Among Arnolfo Magdaleno Fajardo Serrano. Dakal pung salamat kekayu ngan. na. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Pigunaman taya pu ngeni ing dalan ning sala o ing Via Lucis. Talakad tamu pu at makiabe king dalit. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Alleluia. Kristo, asubu ning Dios, Kristo, milawan ya. Mete at mikutkut ya, dapot ngeni mabie ya. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Alleluia. Magsaya ka, o yatu, Ginu migtagumpe ya. Salang king kasalanan, atin a kamatayan. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. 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 King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Roma. Kapatad, nung miyagum tamu kang Kristo king kamatayan a kalupa ning kaya, pihu tamu namang miyagum kaya king pangasubli nang mebie. Uling ing taung mete na, ikalabyus ne king upaya ning kasalanan. Inya ikayu man, ibilang yu nang mete na king kasalanan ing sarili yu. Dapat mabibie kambe ning Dios, kagum nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Lakaran taya ing pamaglakbe ning kasalpantayanan, ing dalan ning sala, antimong anak ning sala, ampong talapatutu ning sinubling mebie Ginu. Pigunaman taya ing pangasubli nang mebie Kristo. At akit taya ing dalan ning sala a papaslag nang Kristo karing bie tamu. Reyna ning banua, tumula ka, aleluya. Mabie ya ing anak mu, aleluya, aleluya. Mabie ya anting sinabi na, aleluya. Baldas mu lukas na, Maria, aleluya. Baldas mu lukas na, Maria, aleluya. Ing mumunang istasyun, i Jesus pepakit ya kang Mariang ima na. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Ibat king sulat nang San Ignacio ning Loyola. Pakamalan kung kapatad, ing banal tamung tradisyun sasabian na, king i Jesus a sinubling mebie, pepakit ya king Indung Birhen. I San Ignacio ning Loyola, sinulat na, king agyang iti e ya mababanggit king banal a kasulatan, dapat yang intindian ing buri nang sabian, potang mababanggit king kasulatan, king pepakit ya pa karing dakal pang aliwang tau. Makayakma mu king uling ing Indung Birhen, ya ing masolung mekirake king kasakitan ning krus, ya mu naman ing mumunang makirake king saya ning pamanyubling mebie. Ngeni misan pa, king tula ning pamanyubling mebie, damdaman na lang Maria king pusu na, ring amanung, "Babai, oyan ing anak mu." Minaliwa ya itsura ing lupa na, at meging makasilo king puti ing imala na. E ne makabalut king sugat ampon daya ing katawan nang Jesus. Nune tangalan ne ning Birhen Maria ing katawan ning anak na a makabalut king kamalan ning pamanyubling mebie. Iting mayap a balita, e ya miyatad kapamilatan ning metung a anghel, o kaya king pangayakit king metung a alang laman a kutkutan. Nune king pamitagpu ding miindu. Likuan neng Jesus ing kutkutan, ban ipasyag ing pamawagi na king kamatayan. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O malugud ming Ibpa, inalilan mung tula ing lungkut ning nuan a Birhen Maria, king pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Potang daranas kaming lungkut king bie mi, pauli ning kamatayan, kakaluluan, danup, ampong kayalang hustisya. Ika sana ing maging panibatan ning tula mi. King kapamilatan ning saup ning Indung Birhen, miras kami naman sana king maligayang kayarian mu, Ama, at magkamit king bie alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Atlu nang aldo ing milabas, king pamanintun da maliswas, ala yang laman ing kutkutan, nukarin de dela ing Ginu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing kaduang istasyun, ing pamanakit da ring alagad king alang laman a kutkutan. Sasamban da ka, O Kristo, at layung papurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubli mung mebie, inatbus me ing yatu. Inya mila ya pin at minta kang Pedro, at king metung pang alagad a pakamalan nang Jesus, at ngana, Kinua re ing Ginu king kutkutan, at e mi balu nung nukarin de binili. Inya i Pedro linwal ya, kambe na nitang metung pang alagad, balang munta king kutkutan. Miyagnan lang milay deting adua, dapot itang metung a alagad, aunan ne, pablasang mas masalusu yang mulai kesa kang Pedro. Mumuna yang miras king kutkutan, siniro ya at ikit na king kilub ing telang lienso makabili king gabun. Dapot e ya melaus king kilub. I Simon Pedro a katuki na, karas na, tambing yang melaus kilub ning kutkutan. At ikit na la king gabun ding telang lienso, at imurin itang imalan a penakap da king buntuk na. Iti e re kayabe ring telang lienso, nune makatuklip ya a madili-dili king metung a lele. Kanita itang metung a alagad a makaunang miras king kutkutan, linub ya. Ikit na at sinalpantaya ya. Angga ketang penandit a ita, e ra pa atalastas ing sasabian ning kasulatan, I king sukat kang Jesus ing subli yang mie. Ding alagad, minuli na la keta karela kanita. Kamatayan mu, linubli mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka maligaya. Panalangin. O alang anggang Ibpa, pupurian ampong pasalamatan da ka king ganaka, lunus, ampon lugud mu, lalung-lalu na king pamanyubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristo. King kapamilatan da reting kalam, papakit mu kekami ing kabaldugan ning bie, ing atin kami pang panaun para magbayu at sumulung king pamibie-bie mi. Sumangid da ring kapagsabukan a daranasan mi. Aduan mi, dagdagan mu ing kasalpantayanan mi king Ginu ming Jesucristo a sinubling mebie. Kalupa ning alagad mung i Juan a kaluguran mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Disan na bangkang maranun, minta ya king keyang kutkutan i Maria, Maria Magdalena, bang kenang Jesus kayang lawan. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing katlung istasyun, i Jesus pepakit ya kang Maria Magdalena. Sasamban da ka, O Kristo, at layung papurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. I Maria atyu king lual king lele ning kutkutan. Manangis ya. Kabang tatangis ya, siniro ya at linawe kilub ning kutkutan. At ikit na la karin ding aduang anghel a makaimalan a maputi. Makalukluk la ketang pibilyanan king bangke nang Jesus. Ing metung atyu king kabuntukan, at ing metung naman atyu king katumbanan. "Babae, bakit tatangis ka?" ngarang kinutang kaya. Mekibat ya, "Uling leko re keni ing Ginu ku, at e ku balu nung nu re dela." Inyang asabi na iti, melikid ya kagulutan na. Ikit neng makatalakad karin i Jesus. Dapot e ne akikilala king iya pin i Jesus. "Babae, ba't tatangis ka?" nganang kinutang Jesus. "Ninu wari ing panintunan mu?" Bala nang Maria, ya ing hardinero, inya ngana kaya, "Nung ika ing midayu kaya, Ginu, sabian mu rugu kaku nung nu me binili at puntalan ke at kunan." I Jesus ngana kaya, "Maria." Lepitan ne at ngana kaya king Hebreo, "Raboni," ngana wari, "Maestru ko." "E mu ku tatakilan," nganang Jesus kaya, "uling e ku pa pepaitas papunta king Ibpa ku. Bagkus makauna ka't panintunan mu la ring kakung kapatad. At sabian mu karela king aku paitas na kung magbalik king Ibpa ku at Ibpa yu, king Dios ku at Dios yu." Meko ya pin i Mariang tubu Magdala, at belita na karing alagad, "Ikit ke ing Ginu," at king ya ing pasabi karela kareting bage. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O mapamakalulung Ibpa, malunusan karing makasalanan, Agyamang maralas kaming mikakasala keka, pauli da ring kaynan mi, malugud mu kami pa muring tatanggapan ampong patawaran. Manatili kang malugud kekami, bista man e kami mangaintuliran king lugud mu. King kasaupan ampong alimbawa nang Maria Magdalena, ituru mu kaming lugud keka king mabilug ming pusu, kaladua, kaisipan, ampong sikanan. Ban pagdulupan da kang parati karing mangapalyari king bie mi. Iti sana ipagkalub mu king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Inya pala ding pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Lalbug ne ing aldo, daralumdum na, keni Ginu abayan mu kami. Mekeni na, O Ginu, mekeni na king bie mi, misulu-sulu king bie at kapanayan. Inya pala ding pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Ing kapat a istasyun, i Jesus pepakit ya king dalan papunta Emaus. Sasamban da ka, O Kristo, at layung papurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Kanitang muring aldo ita, ring adua karing alagad nang Jesus, papunta la king metung a baryu a meyaus Emaus, anggang 11 a kilometro karayu manibat Jerusalem. Kabang dalan, mipagsalita la tungkul karing sablang bage mengapalyari. Ngeni kabang mipagsalita lang makanyan, i Jesus mismu lepitan na la king dalan, at inagapayanan na la king pamaglakad da. Dapot agyang ikit da ne, e re pa akilala ditak mu man. Ngana karela, "Nanu ing pisasabian yung iti kabang lalakad kayu?" Tinuknang la at malulum la lupa. Ing metung karela i Cleopas, kitang na kaya, "Ikayu na sigurung dili yu keting Jerusalem, ing e makibalu king mengapalyari karing mapilan a aldo a mengalabas." "Nanung mengapalyari?" nganang kinutang Jesus. "Itang sablang mengapalyari kang Jesus a tubu Nazaret," ngarang mekibat. "Metung yang propetang mekilalang mayupaya king pamagsalita na't dapat arapan ning Dios at ding sablang tau." Kanita i Jesus nganang migsalita karela, "Kayna yu yata isip? E yu abut paniwalan ing sablang tiru ding propeta? E wari mitalaga king ing Kristo sukat yang dumalan karing anti kareting bage, at kaybat milub ne king keyang ligaya? At pepalino na lang Jesus ding sablang sitas da ring kasulatan a makapatungkul keya, magmula kang Moises angga karing sablang propeta. Ing kamatayan mu, linupig mu, ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O mayupayang Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, ya ing dalan ampong bie mi. Kabang maglakbe kami keni king yatu, kalupa ding alagad king Emaus, ibuklat ampong palablaban mu la ring pusu mi, ban aluguran mi la ring amanu mu, at akilala mi king Jesus, ya ing magsalita kekami, anggaman ngeni king Banal a Kasulatan. Gawan mu kaming mayap a talapatutu ning mayap a balita mu, at saupan mu kaming daptan ing tuturu na king bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Inya pala ding pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Mipnung pasalamat kinua ning tinape, pirasu ne at binie ne kekami. Mibuklat lang mata mi, Ginu akilala mi, mabie ya anting sinabi na. Inya pala ding pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Ing kalimang istasyun, i Jesus akilala re king pamamirasung tinape. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Inyang milalapit na la Emaus, ing baryu a pupuntalan da, pepaulatan nang Jesus king bisa ya pang sumulung king pamaglakad na. Dapot inataha re, ngara, Tuki na ka pamu pu kekami. Mabebengi na at malapit nang lumbug ing aldo. At sinalangi ya king bale kambe ra. Inyang kasulu na na la king lamesa, Kinua ne ing tinape at pepasalamat ya king Dios. Kaybat pemirasu ne ing tinape at binie ne karela. Kanita la mibuklat a mata at akilala re. Dapot mewala ya king panimanman da. Ngara kanita king metung at metung, E la balamu mikakaluku ring pusu karing salu ta, inyang makipagsalita ya kekata kabang dalan at palinu na la kekata ring kasulatan? Linakad la kanita murin at migbalik la Jerusalem. Disnan da lang makatipun karin ding 11, ampo ding aliwa ra pang kayabe. A memalita karela, Wa, tutu pin, ing Ginu sinubli yang mebie, at pepakit ne kang Simon. Ila naman kanita kinuwentu ra nung nanu ing mepalyari kabang dalan, at nung makananu reng akilala king pamamirasung tinape. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O mapamatulang Ibpa, ing pakamalan mung Anak, ya ing meging tinape ibat banua, a pagkabie ning kaladua mi. Ibuklat mu la ring mata mi, ban akit mi la ring kapatad ming sasala king oras ampong daranup, at alang kabiayan ampong kapanintunan. Manakit la sana kekami, taung maging kasangkapan ning lugud ampong ganaka mu. Saupan mu kami naman maging tinape a mepirasu ampong midake para karing kapara ming tau. Dakal a pa sanang tau ring matagkil a pusu, ban aluguran da ka king banal a Eukaristia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. Salamat keka, O Ginu. Salamat king bie a misubli. Salamat king bie a mibangun. Salamat king kekang kapayapan. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. Ing kanam a estasyun, I Jesus pepakit ya karing alagad na. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Kasalukuyan da pang pisasabian iting sabla. Inyang kabud-abud ing Ginu mismu, linto ya busal da, at ngana karela, Ing kapayapan manatili kekayu. Mengatakutan la't ginalgal, bala ra metung yang multu ing akakit da. Dapot ngana karela, Bakit maliligalig kayung makanyan? At bakit magari ing pamikakunu karing pusu yu? Lawan yu la rening gamat ku ampong bitis, at akit yu king aku pin, ala nang aliwa. Tagkilan yu ku at akit yu, uling ing multu ala yang laman ampong butul, antimo ing akakit yu kanaku. Inyang asabi na iti karela, pepakit na la karela ring gamat na't bitis. E la pa murin makapaniwala, pauli ning tula ra't pangapamulala. Makagyung makatalakad lang mangatalihan karin. Inya nganang sinabi karela, Atin kayung nanumang pamangan kete? Inapaganan deng kapirasung asan at dinerang. Tinggap ne iti at saka ne pengan king durungutan da. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O malunusan ampong tapat ming Ibpa, pakaluluan mu kami karing panaun a magduda kami king upaya ampong ganaka mu. At potang manintun kami pang tanda o mala ban maniwala, papanatilian mu kaming maging malapit pa king Anak mu, at e mu paburen mikakawani kami keya. Uling ala kaming agawa nung makawale kami keya. Ya ing tanaman a ubas, at ikami ing sangang sukat mamungang bungang manatili. Saupan mu kaming maging talapatutu karing kapatad mi a magkulang kasalpantayanan ampong kapanayan kang Jesus. Iti aduan mi king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. Kapurian keka, O Ginu, O matagumpe, Dios at Ari mi. Pakalulu ipakit kekami, at bayung bie ya na ing kamtan mi. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu kapayapan kekayu, payabut na ning Ginu. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu kapayapan kekayu, payabut na ning Ginu kapayapan kekayu, payabut na ning Ginu. Ing kapitung istasyun, i Jesus dinan lang upayang mamatawad kasalanan ding alagad na. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. I Jesus ngana karela, Ing kapayapan mantabe kekayu. Nung makananu na kung tinubud Ibpa ku, makanyan da kayu namang tutubud. Kaybat nang asabi iti, pengisnawanan na la at ngana karela, Tanggapan ye ing Banal a Espiritu. Detang patawaran yu kasalanan, mipatawaran la. Detang e yu patawaran kasalanan, e la mipatawaran. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi. King pangasubli mung mebie, sili mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O Ibpa ning sablang kapatawaran, malugud kang manenaya kekami, potang darayu kami keka. King kapamilatan da ring kasalanan ampong kakulangan mi, lipat na nita kalupa ning metung a tatang king bulagsak nang anak, makasadya ka namang mamatawad kekami, at babalik mu ing mewala ming dangalan bilang tune mung anak. Turuanan mu kaming mamatawad karing kapatad ming mikakasala kekami, kalupa ning pamamatawad mu kekami. Ipaganaka mu kekami, king e kami mipatawaran, nung e kami bisang mamatawad. Ibie me kekami ing espiritu ning kababan lub, ba ming atanggap ing pamagkulang mi, at mikasikanan lub kaming manyawad kapatawaran. Ipanigapu mi iti keka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Inya pala ding pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Kapurul da naman ding isip yu, anggang ngeni e yu pa paniwalan. I Kristo kailangan yang dumalan kasakitan, bayu ya lungub king keyang kayarian. Inya pala ring pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Ing kawalung istasyun, i Jesus pepesiknangan ne kasalpantayanan nang Tomas. Sasamban da ka, O Kristo, at layung papurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Ngeni i Tomas a meyaus Kambal, metung karing 12, e re kayabe inyang dinatang ya i Jesus. Inyang ding aliwang alagad belita ra kaya, "Ikit mi ya ing Ginu." Mekibat ya, "Subali mu nung akit ku la ring bakas a likuan ding paku karing gamat na, at agkilan king gamat ku ing katalindikingan na, e ku maniwala." Walung aldo kaybat nita, ring alagad pasibayu atilu king bale, at i Tomas kayabe ra ne. Ding pasbul pakakabat la, dapot i Jesus dinatang ya at tinalakad busal da. "Ing kapayapan manatili kekayu," nganang minyabi. Kaybat migsalita ya kang Tomas, "Itagkil me keni ing taliri mu, lawan mu, o reni ring gamat ku. Iabut me keni ing gamat mu, at ibili me keni ing katalindikingan ku. E na ka mikakaduda, nune maniwala ka." I Tomas mekibat ya, "Ginu ku at Dios ku." I Jesus ngana kaya, "Meniwala ka uling ikit mu ku. Nuan la retang bista man e ra ku ikit, dapot maniwala la." King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. O Ipanalangin, O Ibpa ning sablang upaya, dagdagan mu ing kasalpantayanan mi, lalung-lalu na karing panaun a daranas kaming kapagsubukan king bie mi. At potang ala na kaming apanaligan, nune mu ikayu, dinan mu kaming kasalpantayanan, agyang kasindagul mung butul mustasa, dapot makapaglipat karing bunduk ning kelang kapanayan. Saupan mu kaming mipasyag king kapanaligan mi king Anak mu, ing Ginu ampong Dios mi. Lalung lumalam sana ing pamangilala mi keya, ba mi yang asuyuan ampong aluguran, king kapamilatan da ring kapatad mi a mangailangan lingap ampong lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing kamatayan mi, king pamanyubli mung mebie, sibli mu ing bie a pinating mi. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ing Ginu. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ing Ginu. Ing kasiam a istasyun. I Jesus pepakit ya king dagat-dagatan ning Galilea. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Pepakit yang pasibayu i Jesus karing alagad, keta king pasigan ning dayat malat ning Tiberias. Anti keni pangapalyari. I Simon Pedro ngana karing kayabe na, "Lumigo ku." "Tuki kami keka," ngara kaya. Meko la pin at sinake king bangka. Dapot itang kabukas a ita, e la menikwa nanuman. Inyang saslag ne ing aldo, i Jesus atyu king pasigan malapit king danum. Dapot ding alagad, e re balu king iya i Jesus. Minaus ya karela, "O anak, atin kayung arakap a yasan?" "Ala pung bitasa," ngarang mekibat. Ngana karela, "Ibaldug ye ing lambat yu king banda nang wanan ning bangka, at atin kayung akwa." Bildug de pin ing lambat, menikwa lang tutung dakal a yasan. Inya e re asaka-saka king bangka ing lambat. Ing alagad a pakamalan nang Jesus ngana kang Pedro, "Ya pin ing Ginu." Kabud dimdam nang Simon Pedro king ya pin ing Ginu, dimput ne ing keyang balabal at belabal ne king katawan na. Pablasang kulang namu lubas yang lubus. At linundag ya king danum. Ding aliwang alagad sidsad de ing bangka. Guguyud de king danum ing lambat a mipnung asan. E la binang marayu king pasigan, atin la mung dinalan a yarda karayu. Inyang mekasaka na la king pasigan, disnan dang ating mapilan a tinape karin, at ating aping mibaba ya, a ating asan a makaderang babo na. I Jesus ngana karela, "Meko keni, magalmusal tamu." Metung man karing alagad alang mengangas kinutang kaya, "Ninu ika?" Balu ra king ya pin ing Ginu. Inya linapit i Jesus, kinua ne ing tinape, at binie ne karela. Makanyan mu naman ing depatan na king asan. Ing kamatayan mu, linupig mu, ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O Dios a Ibpa mi, ing bie mi manaliwa ya at mangapmung kabaldugan. Nung atin kaming kamalayan king pangayatsu na, busal mi ning Anak mung i Jesus a sinubling mebie. Pagkaluban mu kaming sapat a lugud ampong kasalpantayanan keya, ban akit mi yang tataid ampong manantabe karing komunidad mi king dalan ning pamidamayan ampong katuliran. Paramdam mu kekami ing pangayatsu na, potang balamu wari e mamunga ing obra ampong pamagmalasakit mi, o kaya naman e susulung ing bie lipat ning pamagkapilit ning magbayu. Paramdam mung kayabe mi ya karing pibale-bale mi at pamisulu-sulu na ning pamilya mi. Pagkaluban mu kaming ganap a kamalayan king pangayatsu na busal mi, potang mititipun kami king pamanalangin, pamipasyag da ring amanu na ampong king Eukaristia. Uling kanita kami sisikan ampong sasaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Meko keni, duku tamu king Ginu. Meko keni, samba tamu king Ginu. Malaus king bale na ini bie tamu, alang anggang kapurian idaun tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ing kapulung istasyun, i Jesus gewa neng pamuntuk ning balayan na i Simon Pedro. Sasamban na ka, O Kristo, at layung papurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Inyang kayari rang mengan, nganang sinabi kang Pedro, Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko migit king lugud da kaku reti? Mekibat ya i Simon Pedro, Wa, Ginu, balu mu kaluguran da ka. I Jesus ngana kaya, Pakanan mu la ring biseru kung tupa. Inulit nang sinabi nang Jesus kaya, Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko? Wa, Ginu, nganang mekibat. Balu mu naman kaluguran da ka. I Jesus ngana kaya, Pastulan mu la ring tupa ku. Katlung ukdu i Jesus ngana, Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko? I Pedro melungkut ya, uling i Jesus katlu na nang ukdung kitang kaya, Kaluguran mu ko? Nganang mekibat kaya, Ginu, balu mu ing sabla-sabla, balu mu ing kaluguran da ka. I Jesus ngana kaya, Pakanan mu la ring tupa ku. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka, datang ka maligaya. Panalangin. O Ginu ampong Ibpa mi, ing lugud a pepakit mu kekami alang kasing para. Binie me ing bugtung a Anak mu, ban itimawa na kami, ibat king pangayalipan king kamatayan, papunta king ligaya ning pamanyubling mebie. Ibuklat mu la ring pusu mi, ban aluguran mi ya ing kawan mu, uling bukud king pamagsilbi mi, asuklian ing degulan ning kayapan mu kekami. Ituru mu kaming mitipun karing aliwa mu pang malililing tupa, ban maging metung ne mu ing kawan mu. Potang ikami naman ing malilili ampong darayu keka, parala mi i Jesus ing mayap a pastul. Ba na kaming kargan karing pago nang makapasno, at ibalik keka king mitmung tula ampong pamagsaya. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, alleluya, alleluya. Magkantang bayung dalit king Ginu, purian ya king masayang kulisa. Malaus tamu kambe ning masayang pusu, sasamba king Ginung Dios ning kaligtasan. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, alleluya, alleluya. Alleluya, alleluya. Ing kalabing metung a estasyun, i Jesus tinubud na la ring alagad king mabilug a yatu. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Kanita naman, ding 11 a alagad, minta na la Galilea, ketang bunduk-bundukan, a nung nunu la pepapuntalan Jesus para makikit kaya. Panakit da kang Jesus, siniklud la king arapan na, bista man ding aliwa atin la pang kapikakunuan. Lipitan na nang Jesus at nganang migsalita karela, Ing sablang kayupayan karing banua ampo keti sulip, miyabie kanaku. Munta kayu, uli nita, karing sablang bansa, at gawan yu lang alagad ku. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. At ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man, wa, anggaman king kapupusan ning panaun. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O Ibpa ampong Ginu ning pupul, i Jesus tinubud na la ring alagad na ban iyatad da ing mayap a balita karing sikote ning yatu. Nganang sinabi karela, "Manalangin kayu king Ginu ning pupul. Gawan mu kaming talapag-obra ning mayap a balita. Nung nukarin ating sukal a lub, bustan mung itanam mi ing lugud. Nung nukarin ating kamua, kapatawaran. Nung nukarin ating kapikakunuan, kasalpantayanan. Nung ating karalumduman, sala. Nung ating kalungkutan, tula. Panandaman mi sana king ikami murin tutubud na kami karing komunidad mi, ban maging kasangkapan ning pamipalaganap king mayap a balita, king kapamilatan ning pamibie-bie mi antimong mayap a Kristiano. Iti aduan mi king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, Alleluia, Alleluia. Bustan yung tumula ya ing banua, bustan yung tumula ya ing yatu, bustan yung ding marangle sablang tanaman, ikulisag king kapurian ning Ginu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Ing 12ng istasyun, i Jesus pepaitas ya banua. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Kaybat nang asabi iti, mitas ya banua king akakit da. Ating metung a biga pinpanan ne king panimanman da. Makatalanga la pa banua, inyang kabud-abud linto la king arapan da ring aduang lalaking makaimalan maputi, at ngara deti karela, "Lalaking tau Galilea, bakit pakatalakad kayu keti at makatalanga banua? Iti mu ring Jesus a ikit yung mitas banua king arapan yu, datang yang pasibayu nung makananu yeng ikit pepaitas banua." King kamatayan mu linubid mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka maligaya. Panalangin. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo a sinubling mebie, makalukluk ne king dane mung wanan. Pota sanang pilit miang panintunan karing biga, iyarap mu kami king obrang likwan na kekami keti king yatu. Mabiasa kami sanang kilala karing kapatad ming mangailangan king kasaupan mi, At potang sosobra kami lugud kaniting lilipas a yatu, ipaganaka mu kekami, na ing tune ming parasan, ya pin ing bie a kayabe ra ka king banua. Uling ika ing mabibie ampo magari, kambe nang Jesucristo, ampo ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ginu ning lugud, Ginu ning bie, Aleluya. Salamat king bie kekami mibie, Aleluya. Pusu't kalalua, isip sikanan, Aleluya. Imnung kapurian, imnung tula, Aleluya. Imnung kapurian, imnung tula, Aleluya. Ing 13ng istasyun. I Jesus atyu busal da ri Birhen Maria, ampo ding apostol, kabang panayan de ing panyatang ning Banal a Espiritu. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Inyang miras la king siudad, tinaglus lang menik ketang kuartu king kaduang pisu a pitutuknangan da. Atilu kareti di Pedro at i Juan, i Tiago at i Andres, i Felipe at i Tomas, i Bartolome at i Mateo, i Tiagong anak nang Alfeo, at i Simon a Zelote, i Judas a anak nang Tiago. Deti mititipun lang parati, misasanmetung la ngan king pamanalangin, kambe re ding mapilan a babai, at i Mariang ima nang Jesus, kambe re ding kapatad nang lalaki. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O Ibpang makarandam king sabla, ding apostol kayantabe ning Birhen Maria, makatipun la ban manalangin para king panyatang na ning Banal a Espiritu. I Jesus sinabi na naman, nung ding adua o atlu kekayu makatipun la king lagyu ku, karing busal da atyu ku. Ituru mu kekami ing ulaga ning maralas a pamanalangin, ban panandaman mi ing pamanantabe nang Jesus king bie mi. Ibie me kekami ing Banal a Espiritu mu, ban mibayu ya ing lupa ning meto yatu. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Veni, Sancte Spiritus, ume ka Espiritung Banal. Veni, Sancte Spiritus, ume ka Espiritung Banal. Kamuan ding pusu mi, kamuan ding kaladua mi, kamuan king kabiasnan, kamuan king kausukan. Veni, Sancte Spiritus, ume ka Espiritung Banal. Veni, Sancte Spiritus, ume ka Espiritung Banal. Ing ka-14 a istasyun, Jesus peparalan ne ing Banal a Espiritu ibat king Ibpa. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Inyang miras ing aldo ning Pentecostes, ding apostol makatipun la king metung a lugal. Kabud-abud dimdam da ing balamu biung ning masikan a angin ibat banua, at dinagulgul king kabilugan a bale a nung nu la pakalukluk. At ikit da lang linto ring balamu dilang api, at deti misagsag la, at ing balang metung karing apostol mika atin yang metung kareti king kabuntukan na. Mikapman la ngan king Banal a Espiritu, at migmula lang migsalita karing miyayaliwang lengguahi, agpang king pigkalub nang upaya karela ning Banal a Espiritu. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sinli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka maligaya. Panalangin. O Ibpa ning sala, panibatan ning sablang mayap a kalam, itubud me ing Espiritu mu kekami, kambe ning upaya ning metung a masikan a angin. King kapamilatan ning api ning kabiasnan mu, ibuklat mu la ring angganan da ring kaisipan mi, ban akit mi king tutubud mu kami, bilang mabie kayanib ning katawan nang Kristo. Tagkilan mu la ring dila mi, ban midalit kapurian keka, karing e na ayabut ning upaya ming magsalita. Uling nung e na ne kayagum ning Espiritu mu, ikaming anak mu kapilan man, e mi ayangat ing siwala mi karing amanu ning kapayapan, ni apasyag ing katutuan king Jesus ya ing Ginu, a mabibie ampong magari kambe mu, ampo ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Mete dapot mabie ya, ala yang atyu pa. Musal at manatili angga king kawakasan. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Pamupus a pamamasa. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ating mayakit a miyayaliwang palatandanan king aldo ampong bulan ampong karing batuin keti king labuad ding bansa. Mangasakitan lang e mu nanu. E ra balu ing sukat dang daptan, pauli ning alingongo ning dayat malan, ampo ning malimbuyung alun. Ding tau mangaliping la king galgal, ampong takut king pamanaya ra, kung king umenan lugpa king yatu. Pablasang ding puersa na ning banua, mangalisya la king sadya rang dalan. Kanita ya palto ing Anak ning Tau, daratang ya babo ning biga, kambe ning upaya ampong maragul a kamalan. Potang deting bage magmula na lang mangapalyari, talakad kayu, ampong matna, ampat ing pangakabus yu, milalapit na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O Ibpa ning sablang panaun, pawaga mu kekami king antimong Anak mu, ing tune kapanayan mi ya ing kaganapan ning bie a pagkalub ning Anak mung Jesucristo. Iti e ya maging kekami, nung e kami magobra para king migit a makatuliran a pamirakayanan da ring galal a manibatan keka. Saupan mu kaming talakad matulid, lalu na potang mimina ing kasalpantayanan mi king magligtas nang dapat Jesus. Talakaran mi la naman sana ring matulid da ring aliwa, lalu na retang milalako kapanayan, uling lulupigan na la ning kasakitan. Patatagan mu kami at ing kasalpantayanan mi, kapanayan ampon lugud mi. Ibuklat mu la ring asbuk mi, ban igulisak ming masikan, Maranata, Ginung Jesus. Nga mi wari, datang na ka, Ginung Jesus, katuparan ning bie ampong kapanaligan mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios a Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristo, bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang bukud ding banal, ikang bukud ding Ginu, ikang bukud ding kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Espiritung Banal, ing ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. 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 King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Reyna ning banua, tumula ka, aleluya. Mebie ya ing Anak mu, aleluya, aleluya. Mebie ya anting sinabi na, aleluya. Paldas mu lukas na, Maria, aleluya. Paldas mu lukas na, Maria, aleluya.